share am. Una go invite that Okpolo eye. Okpolo eye no jiwa ati egun me. Only Benin woman wey come take him mama do gbiagia for abroad. Una go call am come. Una tell am say Mama Victory all the answer. I say people never shaga me because I no dey behave nonsense for social media now. I dey suffer dey do my thing. So my way, you dey feel the vibe. I can pay. Or your boy. Or when I lay away now they shout. Hey, wait, una come see one woman, oh, Kate, wey carry mama come do okpo miliki for Belgium. Hey, wait, sister, dey pay you, me I shout out for your ear. No, are your boy. The video you got pay anyway. You no see the video, say I play am for you. Where you go take carry person video, go report him page, no one do your backbone. Don't punish your head. One day. Oh, where? You too say na cloth na my problem. Eh? Who wear who my problem in me? Na today I come abroad. You dey craze, so you no well, Kate. If you want talk to people, no person like me want talk to anyhow. If you want wear anything wey I like, I no get where I dey go. Na video I want blog. Cloth no be my problem, oh, Kate. Make una call am come make e come take sense. Nehwemu, only Benin woman wey carry mama come from Nigeria make e come do Joko one bed, Banasa carry for am. Wey you no get shame for eye. Na you go come see the talk. You can't hear. Iwe ne wia ne gbe o ki Kate. Ika iwu pogo no fin hue. No wia ne gbe na you fe be. I know because if to say you no blind with that okpolo eye wey you take come out. You for see say I dey play that video wey that boy take talk say you give am strike for TikTok. You give am copyright for him page. I come analyze am. Now you say people analyze am say na me you wan come talk to. You dey create this other sabi talk. If you dey my life for Facebook, say I don't like saga, does that mean where you go agwan? Eketi ne wia. Why at here make come take sense. Yeah, yeah. He say, you will be like a hohiza. Guinea fowl now you be. You see the laugh people wey get fat, fine body like this. This kind madam body wey I get, e easy to get. When I ever hohiza, you know the shame. Oh. See, you go see they come out dey brag for phone, for social media. Upon all, say you still carry your mama come do okpo miliki. Na only two flat you fit take am build. Even the two flat wey you build, you no fit paint am. No be the two flat don side get brick come out that day. Eh? Where you dey take your mouth, dey eat nonsense, go dey insult person wey no talk to you. No be the same two flat wey you and your mama also. When I big be agia, Keti, when I big be agia, when I have a two flat. A two flat in your mama dey paint eh. Me where ya zakon, the social media. If I born more oh. Go and see my precious mother. Oregedege, okodola sekwa. Ije neregedege, okodola sekwa. Ije ne kuno bioka. Wa ari oko e Keti ne hwemu. Ika e, iwohin. Iwe ne uwi ane gbe, ohin. That is why una kene na so ni we peke usala dia. You see, and I say, you see, you no see get shame for eye. Upon say I still play the video for the world to hear, to see wetin make me talk to you. You still come back on the talk. Na so I do this one. This kind body, you say easy to buy for market. We are when si pro ke na ya sari ave. We mi egbe gbi me na ne bolozona. Egbe bolozona mi toto. Wa re no ari oko e. You say I dey rub powder. E package na me see am. For social media, na only me or few people wey no dey rub powder for live video. See am. Na my natural color na take dey do video. Na my natural beauty na take dey come out. I no dey rub powder. E dey rudi me na he package I me no ahe. This one wey dey look for here na tattoo wey I do. It to say I don still get sense well well like that. I for no still do this tattoo. A tattoo na he because he be lady. Na le ya dey pull it. See am. When you say I dey make up wey no dey exist again, na go make up. See am. Make I use am rub am for you. See am. I no dey rub makeup. Eketi, no hua. In fact, your name supposed to dey the book of Guinness record. Your name and your mama name. Make dem come see say for the whole Benin kingdom, they say everybody dey come Benin, come abroad, come hustle. Na only you be the Benin woman wey be say you carry your own mama come. Make come do okpo miliki, come balance and carry for you. Your mama still do okpo miliki. Or then, you sef do. Na two flat. Now you see come out for inside. Two flat. Now you see the constitution make come dey brag. A two flat wey me la wa viju we. Wa ma me pete, ene no wa genocide ge mula da vede ro buka you no ero ho Eketi. Eketi ne hwe mu no ho hua. You are a mad woman. Wa ri yo ho e, sa ge no gbi Jesu. Me we ya zakon. You say as you don beat me now, people come dey beat me. Wetin I dey do people? Even me ni woman, I beg, who live woman, you don go my page. You see say na away now they shout for there. Na away because the away self, you dey feel the vibe. You dey feel the vibe. Where did they call am? Where did they call am? When I share this video, make it go reach Kate hand. I think say na him, he wan come beat me. Say nobody don beat me for social media. Me, I tell her say I be mama wey be say my mouth, you know they pay me where I fit talk to person like Kate. No ho hua, no do mu je do gbigbi agia we bo. E ma ya mu jiyan re no do wo mu gwo. Ijiyan iwe pa. E ma ya mu jiyan re, o hu wewe, e mu ju we ju na do gbigbi agia nu. Your name supposed to dey the book of Guinness record. Make una go put this woman name, this Kate, Kate, Kate Odie now. Why am I Guinness record say, na only she be the Benin woman wey come from Igodomigodo land, the ancient city of Edo State, wey come Belgium. He no see shame. He, ogi gbigbi aga, omo mi ri la dia wu we. He no see anything, no see pele mommy. He go carry your mama come make come see do igbi aga for am. He with mama do igbi aga, na only two flat they take am build. A two flat, Kate no ho wa ye, ye two flat ya bo. Then the two flat no di sa ge mu la dia de no ho wa wa mason. Me we do feel like kon gbe. Me, o wa do feel like kon gbe because you don analyze the video nu ya mu, nu ya mu copyright ye. A video wa ve, no na ri yo. You see, to say they carry the boy video. I never even come across that boy. Until the first day when I see him, person when I dey follow for Facebook, for page, na I share that boy video. When I come see him, as I see, I come listen to him, I say, ah, ah, why this woman go do this thing? And I still play the video. Make una see stupidity wey say, na me say one come saga. You say, Frank Victor dey carry people page. Omo where? I will where so I go mwe page man. I will where so I go gele mwe page man. Ugbe o agbon. Wa unu weli no, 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 no. I will not go ni opolo ani mugiyan le Belgium hospital ni ase le ina we me na la yin rere. Mugiyan le Belgium hospital Kate ni asa we ni opolo ai we ni. Nu mi na ri awon yin rere. You dey there wey carry person page. He carry your own. Ne hwe mu no ho hua. No ho hua. See person wan come sit talk to me say wan saga me. This one talk. In this one talk. Na my own. Na me wan come saga. You are the first to saga me. You dey craze. You know egbe ma ho. Egbe ma ho Kate. Oho, oho kiza. Oho kiza. You see body wey fresh like this, wey gallant like this. You still dey take your mouth dey talk rubbish. Egbe gbe me na we agwe si pro. Ke na ya sari ale. Ana roro ayu weze. We na roro akpu. We eti mi egbe gbe na. Wetin mi own? If you think say maybe na ukpo problem in there, ukpo problem in there, na area we bo. Na area we bo Kate. I just go dey feel vibe for social media. No be say na social media money now dey find where I want to do anything. No. Okpe, man, we ma gbon. Man, we ma gbon Kate. Nu la re ma gbon na wa be you are. Mo na ze bien no je, omo dan no je, no je wi je. Omo dan no ri ozage vi bioi. Ne hwe mu, the only Benin man, Benin woman. No ya mu je ke do ade, ni je do gbigbi agia ne. Ije be gbigbi agia, na be gbigbi agia. Na only two flat dey see for inside. Na only two flat to this stupid woman so wey I put for here so. Wey be say video wey the boy do, na analyze o. Analyze am, I plan to the world, say make una see wetin this woman do this guy. And he go see and play the video. See say that boy, na wetin he talk, na take talk. Na he come come and come dey sort him head. Make he punish you. Ekeni me do where you do, this where do you. Where till you where you. We ga se till where ekeni me do where this where do you. Ne hwe mu. Una think say na everybody wey dey social media, na him no sabi talk. If I say I no wan do saga, good afternoon, because this woman, because if I dey vex like this, I no dey like make I dey look comment. Make una no vex. Abeg, make una share this video. Make una give am love and like. Make una go call Kate Odie come. No ho hua. He say I dey under people that dey share my video. Na that one be jealousy wey you get. Say that they share my video. You don share my video once. No. You say you come out. You come out with stupidity. We la the social media stupidity we ya la dia. Because we me mo gben we ya so live video ya record am ya here. Emu we oye na isava yo social media. Na re. We gi de kudi do yo here ne. U gi be no gi ge we. E video re no gi we mu na me ya me copyright ni viere. E boy na me la dia na ma me video no we una. O we ya re strike ni e TikTok. Uma bege no si, no si e gbe no ya si si bie ne hwe mu. E Kate no ho hua no mu jere no dije do gbigbi agia. Me we ya zakon. You no know me o. You think say I no sabi talk? Okay, I dey shout away. Na that away, na be the vibe wey you dey feel for my video. Oh, you never see something. Hey, wait, oh, la come, oh, la come see one woman dey call Kate o. Wey carry him mama come from Belgium, make come do okpo miniki, joko one be. They see do the okpo miniki finish, na only two flat they fit see for inside. A two flat ye Kate, ije Kate, ye Kate, yigbe age, oru eva ya gbe. Till tomorrow they talk and I ta ye bi, aye bi ye go. Ta ye bi ye go ve kono ya gbigbi agia. So na do ladian. Uwi ene panokpa. This my body wey be say aje bo body, aje pete pete body. You know where? Because the video wey I do, I no write message to you. I just analyze that guy video. I say this thing wey you do no good. As the boy paro say this woman, you dey carry my video take dey eat. You still go give me copyright. Why you do that thing? And that is so bad. Now I come analyze o. Now this woman come and come see video. I just dey come back from work. Now I see say Mary Dose dey live video. He write, he dey talk now say wetin she dey talk about. Now I come listen. He say, Kate, talk to me. Ah, ah, what's new? Fine, you must come because he work. He when we are like, okay. Because you be nurse wey no dey hear the kind wey dey come out for your mouth. Imagine because you are so na you yebota nuzu avagbon. Uwe we meru wonua. Do you think you can talk more than me? Ne hwe mu vagbon. Shameless goat. No zuwan, no wetin e ko wo hin. Iye ge vi gberupa, ge vi gberupa. Wo pare, ujo we, uju, uje uwe we gbigbi agia. Uma mi pele mo mi wo. Una ve avuju ene dede, una ve vu adie we bu. Iju e gi ve renia, una ve sun agbe. Then o gi gbese ku we ko gi we. Ana do me we equals to two flat. Kate, Mama Kate, equals to two flat. Two flat in the side ge muladian. Are you uwe me me a? Me we ya zakon. Ije no kpoko, ije no kpoko no bie me. Ore gerege lase kwa wo wa. E ma na we wa gbon. O wa re gerege lase kwa wo wa. My own mother. Yes. Ovie na yen ko me chief kin era me late ne. So ye na ibokpa bi. Nu ri oko wa gbon. Ano Kate, ano Kate, ono ano Kate, no pa ano Kate. Ene we to we ahuhu upon all. Umie nu ba egbera. Nu wa ma oko na ma ebe gun egun ade si so wa ve do gun egun na ni wa si aye. Uwe he o. You say because the people never saga me for social media. So you want be the first person to saga me. You are a nincompoop. Wa yoko e. Wa yoko e Kate. Wa ne usara. E wi ano mama. Uwe e. Atakalode. Akwena mo se kian elede wo bote da yin. You dey jealousy people wey get body. Na only you go say people fat. Na only you say people get belle. Who fat before for not get belle? Omo no te negbe e ko te la o. Ale kpolo se ko aya. You don see person wey fat fat belle go dey inside. Ne hwe mu wa gbon no ho wa no wetin ife ko wo yin. Na agbera gbiju we no ya ve ti e ne ra ne ni je ne a le gbera gbiju we. Iju we wu ne fat, iju we wu ne. Are ale ju e giri agbon. Iju e Kate, iju e wu ne, are go iri agbon because iyo mo no vie do ya gbigbi agia. Ve bejon. Iju we wu ne. Your mother is going without saying goodbye. Because when your phone no pe so. Eru ije Kate ya pe so. Ne hwe mu. E video ni me uni mete boni ju we vo. Itie ne ra vo nu na na sun na do ate boni ra me bi je me nu gbe o agbon because ma gele bi ago ni ju we. O mo no yo go ni je te boni je re. Wa gele love ju o mu ju re ni ju do gbigbi agia. Ni ju do we bona sakare nu e Kate. Umu ju re. No do we bona sakare. Do wonu ukpu we me de kan social media na. Oko gele gele na gele saga me wo kian sun e. Do wonu guguan. Iyore la dion viere, eru do mi mi ko viere, una ya ko shawa shawa le matonu me wo wa, una do ya mimi ki yore. Iyore wonu ka ya de godi ne de ro ke do mimi ki yen. Ige shawa shawa nu ane matonu ga asilo la de ya mimi ki yore. Do no pa nu ma egugun hu na ne hwe mu. Sote, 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 de ke, de ke, kuna le tele we wa la tu. Otunu me ya la, we la, u we. Be na gba here agenje, una ye shame and disgrace, una la dian vare. Etafe anu jo ya gbo ma saga. Omo no saga, ama mo wa la dian. We no de ba ma saga. Ana ya mu e tu flat nu wa vi ju e yigbe agia koko bo. Ana do sample e social media. Eri agbon ifi we seven ere fi mi eki. Eri agbon ifi we seven ere fi mi eki Kate. Mo na share this video. Make go read this stupid girl here. This girl, make I speak Benin for English. Una no benefit of my own wey no dey hear Benin. Mo na no vex. No say many of my fans dey say they no dey hear Benin. Na make I always dey use English. Una see this woman okpolo eye na wey be say in eye no dey comot for people thing wey I put for here so. He carry her own mama wey he born am. Precious mother. Iye no gi. He own. Ona muadi carry am come Belgium. Make come do joko wambe. Make come do joko wambe for Abana Sakare ne hwe mu. E wan ya mu jiyan yekete. Iya dress jiyan. Iya re ni jiyan. But you go carry your own come. You go carry your own come. Una ya re mi ni gona ni juwe ya mu da you po. Una ya re mi ni gona ni juwe keti nu ana ho huwa. You say I dey wear cloth wey no wear. Well, na social media, na blog I wan blog now. I go carry lace come dey say I wan blog. I no dey do all those one. We don do that one pass. We don do all those one pass. Na now I wan come dey do fashion parade for social media. I no dey live fake life o. I no dey live fake life, Faith. The way I be na take dey come out. Make I come go pack all the old shower shower wey dey this thing for neck. Make una give this video love and like, abeg. Make una thumbs up this video. Make una give this video thumbs up, abeg. God bless una. Make una share, go meet Kate. Make e come out. Make e come out. As you dey come out, I go dey come out for you. Nua o wa wa gbon. Nene ma no kan do dey ba we saga me ni do mi ya. Osokpa don we social media. You get friend. Don't want to see where social media. I know time and Enugu me home no him. Who be your friend for social media wey wan come follow you saga me? No who are. No wetin efe ko wo hin. E ma we no wa ye ko wa. Wey you no get shame for her. The only Benin woman wey go carry your mama come for Nigeria make come do okpominiki for abroad. My mama dey my four flat, dey throw spit for up. Ola se kwa odu hun we gere ge ni bo. Wa gbe o. Two flat no wa ninu ma be peti. Ne genocide do mula danderio. Two flat nu me bo ku we ki gbe aga. Iwe ri we ya da. We na ri we bai. Wa na ya sale sale. Wa na wu last last. E two flat wa me la dia bo. We ye be la dia social media ye be agwan. U ye be do agwan wa mi me gwan. Me. Wa ho wa u sorry. Ya be wo no na ne. We gbe be wo be. One. If I don't do this one now, your name now right now. If you see this one now, do another one. Tomorrow I'll still come out from work. I'll still come out for you. You hear? Cloth not my problem. I don pass that one wey dey do all this one. But I just want to say, no be so as you dey look me because say I don't wear any singlet when I like take come out. No. I dey catch a fizzy. Since when you don dey social media for how many years? For that your platform, how many times you don do giveaway for people wey dey watch you? Parasite. Unu gba we giveaway ne mano he we nu ri oko wa gbon. Mo pa e na me ya fo we. Only you na to collect, collect, you no dey give. How many times you don come out for your platform wey you don do giveaway? Even though na 1,000, make you shout out for people wey dey watch you. Tell me. Tell me. Nu gbi ki wa gbon. Nonsense and ingredient. Na me wan follow talk. Say I make poto poto. This Ajebo body. Madam pass madam. Ematsa, you are a crazy bullet. Wa do wa. Wa o wa keti. Wa o wa mason. My lovely people. Yon hu wa. Good afternoon, my beautiful joy. But I want to share this video. Make God read this Kate hand. I want make it come out for me. Make I see people wey wan come follow and saga me. Since you say nobody don saga me for this social media, now you want Satan. You we who we swen adega zen we hin azen ni hin agbe you egbe. Because yan ya ti wa ze popo hin. Even though you be me, I say me I say agbe you egbe. We ye swan saga me, never yan saga me, never yan saga me hin. Ni yan saga me. Okay oh, ugele we ye ne ne mi. Umami e gita. Oh, ma gallant mama like me. Only mama wey no dey rub powder, wey no dey rub her cake for social media. Mona see, I no dey rub her cake. If na because of me that they do perfect finish, nobody for dey buy. See, igbe pa cake. Efe sine ya la dia. See, I no dey rub powder. I no dey rub powder. Igbe pa cake. I dey come with my natural color, my natural skin wey God take create me. Na only this eyeshadow now they put. This one wey dey na tattoo wey I just do wey so okay. People see the draw now do am. Wa ho hu wa wa masun. Oyun da o eni je eri ya gwan ete do agwa twen twen we na gomo ni awo gi no to. Uwe wi me ye wu we. Ni ya wi ari ya ni ya wo hu avere hin o wo dere hin. Idu agwa twen twen. Eh? You think say I be like you? So as I just see me, as I just make gallant now, I come dey talk like person wey dey press for that. Eh, Katie, why you do this one? Why you give copyright? Wow, oh, wow. Make I beg you now. Oh, sister Kate, I beg you, no vex, oh, no come beat me, oh, no saga me, oh. Wa kudi de yo here, ovyo po miniki. Ah, ah, ho we bekun. Ovyo na ma ele do. Idiot girl. Ijwe kapoti de ve derio. O ma gbono gele we ni je because iju we ni we ma value me. Etu we ni si ju we o me be blame. Etu we ni ke your rest of your siblings wey leave your mama for you, make they can do wetin you like. They can do rank before your mama go where God go call her. Now still blame. If not, your mama dey suppose carry am sit down for Nigeria, make it suffer dey there. Iju we wa ton kabupo o ma se udori ye udori ye glass ni ya ye kia shift over wumbu the glass. It's better. Iju we wa ton kabupo o ma se nu we iju we na no do ju we ya agbigbi agia. Ne ya wono riri ro mu ela ne hwe mu. Ne kwe mu no ohua. Say wan come talk to me. You get everyone. Because I dey respect myself. Say I no wan do saga. I just dey respect myself because I know say no be social media money na want to do anything. Emana we ma gbon. Abi tu hohua keti no mama. Tu u gbo won mo a. O ve pe miniki. Omo na ze bien oji. Oji ma ze ma no mero. Uwu uwe ne. Wa de bo we ba so so kuma ko ga ze ni wa. Do dan ne ge we. U ki o ga ze ni wa keti. Won na hohua wa gbon hohua wa masun. After many years in abroad, you come do Ejoko Wambe. You no fit see anything for inside. You go carry your mama come. Precious mother, mommy is good. Carry your own come. Make come do okpominiki for you. Last last, na let two flat na see bring come out for inside. We kwe mu we. I dey two flat no John. Say I get mula dan adagba dey even. Where do I feel like come be me? No be four flat ri je ji yi me last kwa we four flat. No me me do me me ko. Wa ho wa. E property we na do ya ro be social media. Mere mere unu wa no property brag with social media. By their fruit you shall know them. Who see me like this, they know say yes, iri e ba ko von me. Iya e iri e ba ko von me. Ne ko von fia no one. That is why I come out to my platform here to do giveaway. That is why ne ko von ofia no one. E come everywhere me wa fia no one. Since so you dey collect money, dey put for pocket, okpolo. How many times you don do giveaway for that your platform for people wey dey view you? People wey dey watch you, whether na from Africa or from anywhere. How many times, Kate, you don come and come do giveaway for them? No na ho wa wa mo so ne kwe mu. Omo dan o ye wu ye. E wia. We we, jare, Salita we dey carry people page. I don't carry people page. Oni we de nu e. To no we gbo, ma no we gbo we se we, because un down kin. Un down ke e ku no ji lawa. O kin. O kin. Because unu oya soka e, u wono na analyze e, u ma gbon, no pa analyze e, mo do gu gbon. U fu wa ti gun e gbon. We ne ru wonu keti. E ne ru wonu. Ahia o wa. Ojegile, Osunde no se we, ka he so se we. Osunde, Ojegile, where you know where money no one? We no Ojegile. We no Sunde. Ne hwe mu. Eketi no wa gbo gbo. This woman reach where he name go enter the book of Guinness o. Mo na go put him name for book of Guinness o. Only Benin woman wey carry mama come do okpominiki for abroad o. Only Benin woman wey carry mama come do Joko Wambe for Belgium. Your name supposed to enter the book of Guinness record. Why ya mu ejo wala o? Who know they take dey do that? Me na carry am. Mo na carry this girl picture. Carry him mama picture join am. Mo na go Guinness Book of Record. Mo na go register their name for there. Say na only Benin woman wey come from Edo Kingdom, Igodo Migodo, wey carry your mama come do okpominiki for Belgium. Banasa carry. Ne kwe ne mwe. Ne kwe ne mwe. We are te boni jo wa. We are te boni jo, because you wa ne. You are a failure. You are a failure. You are failed woefully for taking care of your mother. Instead of that, you brought her here to come and be doing oh, miogo, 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 miogo. Ah, wa be wa. Who you are ikpe so? No ya wo miogo, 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 miogo. Tu po. Uye kete tu po. Me we are go with saga. You never know. You think say because I your day beauty like this, I no dey talk. E matter. Ah, gbe pa you are o. Ah, gbo won mu o. O wi azin. E wi ano mama hokiza. We no hokiza. You see the jealous this my body wey God take bless me like wey be say anything when I wear, I be gallant mama. Who will they go for me? Eh oh, I swear. I will say, who dey ba? Who run the guy? Who who? E ma ya mu jian e flat ni abo. Iya feed jian every month. We mu ju ade be jojo do agbe. Odo ijo do abie party go. Odo abie party go. The Belgium. Una wado ya na ewe. Una wado ya na ewe. Ne hwe mu. Ekito bi de. Ekito bi de. Wa ho ho wa. Because una hwe wa o. If you get shame for eye, you no go even come answer me. As you see say yes, say people never saga me for here, for social media. Now you want come start am. You say make they come bring my information come. Make they carry my information come give you now. You go shock because I no even get any bad record. And no one is above mistake, even though they say anyone come give you. Make you go find am. Go find am. Wa ho ho wa gbon. Wa gbe o. When you wa le gwe bo, no ya ahu e blackie. You leave Oyibo for Belgium. You wey they say Oyibo siphon. If you don't wear, then my brother we bori ma mi ma leru ma we mi wa ajore o. Wa agbe bo mi oko o. We gi re na ebuna do gbu we mi we ko. E kara tu we. Egiare. Kana to wear social media. Egiare. Na only you. Ejema wey dem say you born for. It's like for you. All the money wey go take your name, ya move a bank. Udua high. Awuye high na no awuji na. Wokpa. Ebo na safo we. Then I we na lese. Ma bege ebo na safo we. Wokpa. Una be are donu zomo, edo no baji. Edo ni le binu. Una ya vuju we. Una vue mu ade. Una woni jwe do agbegbe aga no Keti. Keti. Ijwe do agbegbe aga no we Keti. Keti wo wa ti ho wa be na na. Keti wo wa ti gbo won mu ove na na Keti. Keti. Saba me la gun yu ene bi mo dan. Yi. Wo wa ti zu ave na na na. Ma ti ri ju ele social media. Una ye le do la dia. No ma e gbi ju egbon wa ve do gwe gun. Wa gbe kan. Wa do gbe kan. Because e ma pa ma gun. Because if e beg we ma she le. I no dey analyze their video. I no dey talk for their video. I no dey comment for their video. Even though I go watch, I go watch like Ojokomit, I'll come out there. I no dey analyze their video. So why they come insult me? Even you now wey come insult me now. You analyze my video now. You dey plan for the whole world. You see say na the guy video now analyze, they talk to you. Na the guy video wey you go carry, wey you take dey chop money, no na the okpo kiyo, no na the okpo deke keti, no na ho hua, na agbera gbiju ebe nu meti ni ra me vije meni. Ive do we na ka ve vo wa. Na na agbera gbiju e keti no ho hua. Omo no ri ozangi egbe no ho hua ne hwemu. Wo pa bo guy le we bo. Mani bu no re wo na, ma ya kese to dem bo mu go ni ma. Te bo mu go ni ma. Me no gu we go na te bo jale me. Yes. E bo mu go me sa dey those days. Iyi uda. Iyi uda Keti. E bo jale me. Ne bo ya munu we bo na mi we. Ma be tu ho hua. Ma be tu ho hua. Be agbon we. My bastard a fool. Now you want to talk to me because now you come dey talk to me. I come dey cry. Oh, Keti no saga me again. Oh, no saga me again. Ba bo wa where you dey do? Where they build your house put for Benin? Ni a bo wa where you dey do? No ara do gun egun do la why we go egun a ho hua. Where after a minute, already egerege no reva. Obereko. Ore ye hu obeko. Du gwe be gbalo to no ave bo wa ire ko ade. Ya afia ja nu ire hin nu. Won na ho hu wa wa gbo wa masun. Ne hu emu. Nda na gege su omo da no ri ozagije. E ma ya fe fe. Iji ya ri ya le trolley trolley mu ade. E mi me la wa gbe bo mi oko. We na daddy ju e. Iju we ka mu were. Ori mu were na do ho hu wa. Una hin e unwo wuho. Ma ve, una hin dize. Ma me ya gba. Wize domia domia ni ya. Una avuju, una avuju mu kedore. We nu he na ya we sisi se ra wu ne. Ne ra wu, no le ni wiwa. Uwe sisi ra wu ne. Una ya vuju mu ade nu he, nu hiju aya we sti ve do. Una ya vue mu ade, e bejo no do ya kun go nu e. Ogi ve ze kun go nu e, kun go nu na. Last, last. Two flat we ya bo. Two flat we ya bo, no hua. Iju e hua we hua, two flat aya e bo. Me we ado ya zakon. Iji men we tie bo na ye mere four flat ni me bo ye do. Iji me ko du lase kwa Keti. E salary ari iji meji. Ije every month no dari ege woto woto. Tari ege woto woto. Nu na gbe o agbon. Iye ugbe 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 iju e wa. Iju e ma le kpoto ugbe bai. Iju e ma le le va ugbe bai. Uya hin omodo ni bio. Etu e me blame. Etu no si ju ayu obo blame. Because iyan fi we egbe dan ya kere. Iyan ma value ije. Iyan ma value sweet mother. They don't know what is sweet mother. That is why they abandon their mother on your hand. Nu ya we no hon we. Nu lu e we no hon we. Nu lu e nyaga nyaga. Nu fear for na uson pon. So where the agreement go on? We yi mo mo. A we jona. Ukpono ni mejona, ugwe mejona Keti. Ugwe we ma ya live a fake life, nu wani boom, nu wani so live with social media. Ido run ke ge ge ge. Who I want impress? Who I want impress with cloth when I want call the for body for social media? I be dey tell you say na fashion parade that I can't do for social media. Not be fashion parade that I can't do. Na efizi na call the cash. Efizi do with social media. E ige social media ke ya make e ope na we e ma na we ma gbon no ho hua. No ho hua ne hwemu. You say you dey work, you dey work, you dey collect money for page. This your page wey you dey collect money. People wey dey watch you now. How many times you don do giveaway for the way you no dey shame? Na me you wan call dey talk. Say, before you come, nobody share you. This one share you. The time when you still take come, na blackmailer you take come now. You go record your people, your friend. Come dey record, come dey play them for social media. Oh, we ya ladia. Uwe gi de ye ke de go hie nenia. We gi me no gi gu we. Una swan, una swan ke parasite. No gi ye mu hwere. Awe ya wala dia. Ewe, ewe. So they feel my vibe. Ye go no ga. Ewe, mora come. Go see one woman wey dey Belgium, they call Keto. Keto di we go carry mama come for Benin, make come do joko one be o. Hey, only she do the joko one be. E no reach. E go see carry her own mother come, precious mother, make come do joko one be for her. Make take beauty only two flat. Hey, ojama so me. What show free when ya kai usen, ma usen ju ekin. What show free o me ni aya ka. Ye na me wo wu diji. Ishogo mini. Ishogo mini. Ni hwemu. Ewia. He? Na me wan come to dey do zakon. You say you don saga me now. You don beat me now. Where you got all egan, eh? Na the social media beat one of the so na dey beat. Na so you too enter a flight that day for Belgium. You go meet this girl for Spain. Una boy be Spain. Why agbe? Te to ma bi me we dekun, eh? Ya gele gweze. Ya gwe muta hia seni hia mume. Because okwo kwa agbe na me kena sin le yari. Teti mo enene geni we bu vedere oni. Una ade, we bu vedere ade. Because you feel go be your hand white gbe. Tell them be jena no white titi na we na ye. We na ye, Idi Amin na. Ye gweze. Aji go hono ma me you onu. Go, anybody wey you want ask about me, go ask of them. Make they tell you who I be. They will tell you, say, "Ame yehin." Aya ne via o. No be for social media o. I no dey for social media bragging. I no dey for social media beating. Face to face, ya mi, ya your body wa o. Only ekwela de. Ya ikadi, ekpakpa yo iwe. Iwe we gbo bakwa. Wa ho ho wa. Opolo, I o jagbon je iwi. Only woman wey carry, only Benin woman wey carry mama. Come from Benin, make come do okpo miniki for her. You no see as we no ho wa. Why, eh? Ubege we uyele te boni jere na. Omada, because when woman respect ijwe. When woman respect ijwe. Emere just for bege to hona ho wa. See me, na me this woman dey talk to. Na me this woman dey talk to. Wa ho wa. Esa gano gbi Jesu. We no mu jwe no to gbi agia. We ado yebu we compare me. Ni ji mere for flat me ve do. Iji me ko du lase kwa. Ari ege salary no. You are scaling wa. A wa be you are. Omo dano je wije. We nu zuwa na du zuwa be gbe here. Una se se una se ti mu you are no do gbe agia no. We ne mu gbe keke se social media. Anybody na ni any new come na kwe finu gi we so ma keke nu la do reply wani. What a gbo we ye gbe we. Ni be so na eh. O we de national item. E national item ni apelele no we do pe. We we special national item. Keto di e. We we special national item. Special national item. Nwe woman for social media. Nwe woman, eh. Only Benin woman wey carry your mama come do okpo miniki for abroad. Come do banners and carry for abroad. You no see fear. You say na me. Mama I go one mama. Now you want to talk to. You say you don't know my name. And my name na Mama Virtuous TV. Uwe ruwa, uma bege page me, uwe eva. Uwe ruwa o, uma ti e Mama Virtuous TV. Oya agbe page ni we. You no know my name. You no know my name. We make up, una give make up, we. Me I clean am, give me see. Well, na see am. I no dey rub powder. I no dey rub powder. Na my natural skin I be this here. You cannot say na be sick me house. That day when I see go advertise cream, when I dey rub, say, "See this cream, na only 2 euro something, you know this." Before I know, one hour to feel your mouth. One hour to feel your mouth. A spot ni ke here, we take it 2 weeks. So if they can na the other day, uwo wo se no ro bi ebe we, uro bi ebe na eva here ha ro bi me here. Me aga no do de ba we, we. When they no say social media, ona agbero ni nokpa, nokpa agbero ni nokpa. Aga do de ba we ro bi ebe. Domo no wi if you iso e keni eje, domo no wi sugbi yen dori yokai, no do ro bi ebe. E page men we la ba, we be bi me analyze video anybody ba. Ima analyze video ma, so dem ni aka do ro bi ebe ba. Uwe ma ya ho huwa benu huwa. E ma ya zuwa benu zuwa. Iyan ni kere ri agba. Ere ri agba. Ne kwe mu. Awon nu da de basaga, ma mi o wa la de social media. Amado play, amado paste wa ye e social media. We no do ta fia do ate bo ne e pataju. No de ra di ju e de family we. E na ya vuo wa we mula, na vuo two flat nu ma ve paint. Two flat nu we bo nu ma paint, e na vuo mula, na no why social media why. Awe na neat. Awe na neat, not tell how we na yok na yok. So me we ya zaka age. Beat it. If I don't beat people, go dey carry people. Agba mwera. Ovi unjan, ovi gbe agia. We gbe agia, you gbe agia de no mawo. Omo azeze gbigbe agia, gbigbe agia na ije we mi ve la gbe agia na se ve ovi ve do la wo do nu sun abiele mi ve. La wo mi ve. Ge gi gbigbe agia do bi enu mo je me. A kan gi advice egbe wu wa ivana. We gbigbe agia, you gbigbe agia. Wo kan ki ta mi you ni you stop wa, abi you ke ta mi when we stop ni ku emu no ho ho wa. No ho ho wa no wetin efe ko wo hin. Iwa ya gberi upa gberi baby. Uwe no na ruru pi uwe do mu yo to iye ge gberi pa, ge gberi pa, iye ge gberi pa, ge gberi pa. A wa be you wa. Wa ho ho wa. Na we pa go. Wo wa ma gbo we hin. Na everybody dey live fake life wey you do. E ma ya live fake life nu we je. No go no bokpa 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 bokpa. E o se we bestie we no ri o wa we all do a disgrace we dey on social media. No be your bestie. Now e come that they come dey disgrace you for social media. Bestie, no be come. E o je gile. Ayo wa ne kwemu. O je kia. O je kia ne kwemu. Wa ho ho wa. We ni ya we ni ya we odere ho we wi moto. Ne kwemu. Ehe. Susu we this when wa saga me. Saga me, I saga you back. You think say maybe I no sabi talk. As I don do this one now, come analyze am o. When man don analyze a video na keti e tukun agbe o. When man don analyze a video na keti, e tukun ahoho wa. U ya sungu we dene ro wa. Unu ni we ati e bo ni yi me ni. Iyi me ni jogi. Because uma valo ijue. Tete me bebe jonje, ya gwa lomu. Ya ize gbue. Ya ize gbue. Ogbalegbe o teme mu. Yes. Ogbalegbe o teme mu. No bagbe mu ta amu me. Ave mu me ave mu nue. No ho hu ane kwe mu. Stupid woman. Now everybody wey you see, wey talk for social media, now you come and come dey talk to. Now everybody. Nu ya see wahala le social media here. Nu ya see wahala so le social media here, nu ho hu awa gbon. Awe na ne gbo na, u ga kin here. I me page you no kin. U ya le asi okpo pa fi etin ve dere onia. U wo ge ya comment ye e platform one. Wa de o, mo na kan si one GPC ye o. Ana ve gboko ni gboko ni gboko na gboko na. Ba ne mu we na no mama na. No ana gbe o. The same person na nu we ve ko we fi pege ba wo mu my page. The page ana gbe you egbu hu. Ne mo o na bun wa hu. As if we nene page omo wu we ne. Une page wa na mi on screen mi vani. Une page wa mi on screen. E page e ha. Keke e YouTube okpa. O vere my screen mi for e page ya na screen mo kana do mo gere ba e. No o ya na bu wa yen. No na gbe o agbon. Agwa be you are. Omo dan. No do jije gbigbe agia. Abeg, go man, I go put this woman name for Guinness of Book Record. The man here at here. Whether na Guinness of any book record or book of Guinness record. Man, I go put Kate's name there. Now she be the only Benin woman wey don carry mama come abroad. Make come do salary change for her. Make come do balance and carry for her. All the old mothers wey, the old women wey come abroad, they suffer, they wash their mama like peperepe. They carry their mama like peperepe. Your own, you carry your mama come. Una no do wey balance and carry no. If your man akpo wa, ene. If your man leva okere, ene. Who agbo gbe ma wari. Ijo ge ni ji meje ne wari we for flat ni wa san ye do. Erede do ola wo hu we no erede di mana ne sheni ne keti na kina. Erede di mona dey poop, mona put love and life, mona drive this red comot for here. Erede do kan agbera gbiyu e. Emi no ba kan ya ewe. Mona thumbs up this video. Make this stupid girl wey come put where, whether na Kate dey wey dey put red for this side, make red dey ya la hu. Mona give this video thumbs up. Wa pe love and like no wa kwere dead now. Wa fofwa. Mona dey press love and like for this stupid idiot because na she come insult me, na make me dey insult am now. I no dey play her video for here because they say e page get copyright. I no wan carry any copyright for any idiot. This Kate wey be say no get shame for eye. E carry im mama come make come do okpo miniki. Una see am, my sister best. Why dey me gbona there? Omo te ri yo re getro le we mi le la wo wo se na bugbe ni ma se do are we bonu do agbe bo mi o komure. Omo te we we. E Kate gi se we bo ni a. E bo na gbe Kate mi o ko. Iya we di won no mu na kun ma ro no di won 80 years ni a wo mu. E di won na ga e. E di won ga e di won na mu a ya mo mi ho. Ona gbeski. E di won gbeski ne na. O eso baligo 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 kan yu mu khio e. O we mi ya kan hi una. Ona ari edu no baje de nu no ame. Wa mu ege na ari egwa. Ege na se na wa mu je gwa ni aya san, ni aya san pia pia oni san. E no gu mu je ade we bonu je do gbegbe aga ni. Ona avu je mure. Iye gire ni eje gbegbe aga na agbe. 1 plus 1 equals to 2, 2 flat. Ke ti mi re ladian. Ve gbagba ni a vi je gbe ve Belgium. Ve ni a wi go re Belgium se, 2 flat. Ke ti vi je mi igbe age Belgium ya bo. When I feel like on me nema, a gallant mama. When I feel like on me. Me ni jo gie, me ni ji mere 4 flat no la se kwa odokun. Una think say na people come dey brag for. I no dey brag o. I no dey brag. Na person wey eat belleful, na dey give people. I never, yes, I dey here. You say people dey share my video. People no dey share your own. Okay, na because say they dey share my video, na be jealousy wey you get. Wow, wow. Imagine do zuwa mi nu zuwa. Imagine do gbale mani a record, okpo mani a record, ni ado mu gboto ni ya build the page mi. Una think say people dey build my page. It to say be that all those people wey be say they don't know what they do. They be say kind people dey build their page. I for don build my page. Know how many followers wey I for don get? No, I no dey do am. Agbere, don't be silly. It to say you no still insult me, na come dey insult my man or my pa. I no still come out here come talk to you. As I don do that video, I just lock up. When I see you wey be say dey analyze, oh, okay, as I just dey like when I puckish like this, I come dey talk like person wey dey press his neck. Hey, KKDS, KT, why you carry this one? No be juju be that. No be juju be that, my people. How can a gallant woman like this, like me, I go talk to a person like this, I go call the talk small, small. Are you crazy or mad? Emi o muelega. O vi gbiaga. E wia no mama. Ukpogo no fi we no ye gbe ma. E mama saga me wo do sun we sun na ne ma de. Who even like you for this social media? We wan come join you saga me. To no me like we no do de ba we saga me. Ero. Ero. I dey do my thing dey go. I dey do my thing dey go. I no dey analyze una video. No matter how una do that video, now we go carry view reach, we carry weight. I no dey analyze am because I no want shame and disgrace wey enter your body or some of una body. Igwale, ege social media here dey ya be 2 flat. Or here ya do be 4 flat. Say no no ho wa. Iho wa ime gede gede. Do iho wa ime 3 flat ile ko. Iho wa ime oto. Wa gwa loto making we mi aja nu we we ade ni jo ton we. Nu gbikin wa gbon. Nena wanu we fi pege ba nu fi pege wo de page mu yare e ma shoge. E ke na mu ege jo gugwe e seva. 2 flat ne de nu bono ho ho wa. Na mi we ama ye pente e. Ama pente di no sa ye kedo mo la dian, but why social media a brag? I be this, I be that. Na bala that. Na bala that. If I wear singlet to do my video, wetin concern you? I dey do competition, I dey do fashion parade. When I come go enter Ekpeti, come dey break cloth come out because I want blog. Na blog na take dey live. E big hand okun go ni my media, big hand obo wa ni my bo wa no ho wa wa gbon. Keti no mama. Me wa ya zakon. I don do this one today, make you come. Now you go know say I sabi talk. You dey hear me so? Ebu we are me gwa kaka bogwan. When you agbe wa hwe, ona igbore no no no. Nokpa agbore ne nokpa. Nokpa agbore ne nokpa. Now you come say, as you don start to dey beat me now, people come dey beat me. Wa ho ho wa mason. I hear wa. Oh, oh, na gege su. Ne hwemu. Awe na arie we bona gbe bomi oko mure. We gi jo na ebo na gbu woko. Ebo igbe woko na me woko. O ma fo bona arie do na avu ju emure ni ju edu abio ni sango we vi eki moto. Ni ju edu abio ni sango vi eki moto keti. Me rororo. E o gallant mama like me we aza kon keti. Usori ye. Usori hon. La diamant. Because I had to do my thing. I don't like problem. And what you do, that guy pay me. The guy still come out yesterday, do another video, say you go still report to TikTok. And you see him, and you stupidity where you be, you see play that video, you dey plan to the world. Now wetin that boy talk now, I tell judge. Now you come come out, you come dey insult me. They call me names. This my body where I not take money buy, where God just take bless me, where be say anything when I put for my body, I dey make poro for inside. I dey make poro. Mother pass madam. No na ho ho wa sikpa ka buzli. Asikpa ka buzli ohokiza. Ohokiza ne keti. Aga roro where you were, you were ze na roro akpu for 3 years. Wetin ame gbegbe ni na. Gay. Iblishi o ni ya ni ya wegbe 2 euro 55 cent. Yen ya kion. 2 euro 55 cent. Gay. Ye screen na hin. See am. Iblishi ge no ko me gay. Iblishi keti. No ya me go no live a fake life, eh? See am. I ga me media gbon self ti ya wo. Iga mi diagon, iya wo, because I believe on myself. I don't believe on fake things. Awe mi so ayu, isa yuru. Eve ni di sa ni nu ya we, okpa ni kedele, baba na wa mi sa ni ni mu yuru, nu bege wi wa we bo. Eva ni mi sa ni ni mu yuru, ni ya e wo ko na pe no la we bo. Because isa ni, ove are ne ke ma yare, isa we padlock. Eve are ni wa we de lo. Iwa we de lo. Uya mi miki yoro na ya asila mi shawa shawa do sile yoro wa miki, wa mi miki yore. Wa mi miki yore. Iyore we nu vie go di la don wa mi miki yen. Una da fini isa, isa na isa. Yeah, isa, isa no wa ho wa. Isa ni ya ki oja yen gbe mere no. Yes. Iya ki oja yen gbe mere. Ido akashe cruise with social media. Maybe we wa he, e ado gwali go ni hando ya be. E two flat no ho wa no bucket. Okpe na we ma gbon, ma na we ma gbon. E ma na we ma gbon keti. Wa te my fake life with social media. E be meju we ate fake life. Won itama we na. We be de come, man, I come be this woman secret o. Man, I come be this woman secret o. Ube we no like no do you know ata we inu amo se. Ube we gere kese ya ladia. Ona ye woto. Iye ga so. We na gona ni osi odo e na si like oti ba ne ye go ba ne me. We wa su hu ye ne. Hu ya su hu ye ne keti. Eketi no mu ja de ni ye do gbigbi agave we bo. The only Benin woman in Edo cyber space. The only Benin woman in Edo cyber space we go carry mama come from Benin make come do njoko one be. Ah, Keti, ugbene. Ugbene. Edo no baje. Keti, we se na mu ye gwe. We wa se na wa si, wa si wa ri egwe. No ya le nwa me le gwe. Emi no ya we mu ju wa de ju do gbigbi age. No ya tama e ba ba le Keti. Because uwe so, uwe fidon. Uwe fidon Keti. Iye we no ma ahia. O diji. U diji oba diji e Keti. Oh, mom is good. Oba Vanje.